Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai teman-teman, ketemu lagi sama Ibu dan mana senjanya teman-teman? Ternyata senjanya mana ya teman-teman? Coba kita lihat di sini. Mana Wah, ada apa ini ya Senja? Coba buka aja. Oh, buka aja. Tapi sapa dulu teman-temannya. Gimana? Like, subscribe, like, and comment ya, bye. Terus hari ini kita mau bikin video apa sih Senja? Bikin dia ngobrol buka ini. Buka apa? Unboxing. Ya amat sih. Ini isinya apa? Nggak tahu, kita buka aja. Oh, nggak tahu, kita buka aja ya teman-teman. Oh, ini kita ini baru banget datang teman-teman. Ibu belinya di Shopee. Nah, pokoknya ada di sini. Pokoknya di sini ya. Nanti teman-teman bisa lihat aja untuk harganya berapa aja. Dan ini tuh mainannya juga cukup murah teman-teman. Dan dapatnya banyak banget. Ya nggak Senja? Ya. Nah, kita udah buka ya teman-teman untuk mainan Senja. Nih ada apa aja? Ada cucian piring, plus dapat hadiahnya ini juga apa ini keranjang-keranjangannya ya teman-teman. Jadi dia tuh satu paket nih. Kalau yang untuk cuci piring dapatnya keranjang. Terus ada lagi nih. Ada apa ini? Ini ada buah-buahan. Ini kamu lihat dulu ini. Ini Ada apa itu? Ada buah-buahan ya teman-teman. ada buah-buahan sama pisau. Ada pisau. Nah, kalau yang ini apa ini? Kanan. Oh, ini masih makanan ya teman-teman. Nah, untuk harganya nanti ibu kasih tahu ya teman-teman berapa aja harganya. Oke. Nah, sekarang kita mau buka apa? Oke teman-teman, sekarang dia minta dibukain untuk cucian piringnya. Udah repot sendiri dia loh. Oke, nih guntingnya. Nih. Oke. Coba kita lihat ini dapat apa aja kita. Ini dari Nih. sendok. Nih teman-teman, ini dapat satu paket seperti ini. Ya. Isinya ada apa aja, Dek? Banget lewat pastinya. Tadi dulu, satu-satu dulu lah. Ini kita unboxing dulu. Sekarang lagi teman-teman. Nih, kita dapat apa aja nih? Ini dapat buah-buahan nih teman-teman. Ini dapat sayuran. Ini dapat buah. Ini bukan, ini bimbing. Oh, blimbing. Ini adalah bimbing. Kalau ini apa namanya? Apa? Aku sama Anggur. anggur. Nah, ini dapat tempat airnya. Ditaruh di sini. Set. Nah, ini dapat sendok sama ini piring, ini garpu, ini sendok. Ibunya salah, tetot. Nah, ini dapat gelas juga. Ini juga dapat gelas. Ini apa? Itu dapat namanya pisau. Nah, ini dapat keranjang ditaruh di sini. Oke. Nah, sekarang nah, ini kita mau buka ya buah-buahan. Kan? Buah. Ini apanya? Ini apa namanya? Buat ambil ya. Nah, sekarang kamu mau apa ini? Hah? Itu buah nanas. Kita tadi jagung. Oh, dia mau potong. Bisa dipotong ya teman-teman. Apalagi ya. Nih, ini apa namanya? Apa namanya? Apa namanya? Strawberry. Strawberry katanya.
nggak bisa dipotong. Tapi ini kan bisa keluar air tau. Kamu mau tau nggak? Mau. Tapi nanti kalau basah gimana? Apa-apa. Kita juga dilipat. Oh dilipat. Jadi nanti kalau itu kita mau kita tambahin air ininya supaya keluar airnya dari sini. Ya. Kita kayak gini. Gitu. Apa lagi? Apa itu? Bimbingan. Ya udah kita rapiin dulu ini. Ya. Kita unboxing yang satunya lagi. Ya, Mama. Iya. Tapi kita rapiin dulu, kita masukin dulu ke sini ya. Nah, sekarang kita mau unboxing yang keberapa ini? Ketiga. Ini tuh ada fishing duckling series. Ini tuh pancing-pancingan ya teman-teman. Mancing-mancingan. Iya, pancing-pancingan yang bisa kita isi air juga gitu. Nah, kita mau buka nih ya. Kita mau buka nih ya, isinya dapat apa aja ya. Ini isinya dapat apa aja ya. Kita buka ya. Oh, ternyata dia dikasih bubble wrap juga nih teman-teman untuk di dalamnya. Jadi packagingnya tuh bener-bener aman banget ya, karena di double berkali-kali untuk bubble wrapnya gitu. Jadi untuk mainannya kita tetap aman ya teman-teman. Jadi nggak usah takut kalau kenapa-napa gitu. Wow. Jadi nah seperti ini teman-teman yang dapatnya. Yuk kita buka gimana bukanya. Ini kan. Itu apanya? Ini dapat pancingannya. Terus ada apa? Ini dapat apa ini namanya tante? Ini namanya skop. Dapat skopnya. Ini. Dapat pohon. Apa itu? Apa itu? Wah, Jaring. ada bebek-bebekannya. Ada ikan-ikanan. Ini ada ikan. Oh, dapat ikan lagi. Nah, coba kita mau pasang pohonnya. Ini batang pohonnya. Nah, kita mau pasang nih batang pohonnya di mana dia di sini. Coba pasang. Ih, ini bisa loh teman-teman. Terus apa lagi? Ininya gimana? Nih. Udah dulu ya teman-teman untuk unboxing mainannya Senja. Jangan lupa apa Senja? Hai. Halo teman-teman. Jangan lupa Pak,